De homicidios. Non poderán seguir no coche. Máis arriba o camiño está impracticable. É todo monte. É mellor que o deixen aquí. O corpo está a 300 metros máis arriba. Chegou o xuiz. Non, está o forense e a científica, nada máis. Gracias. Sabemos algo do corpo? Polo que dixo o xefe, é un caso similar ao outro. Joder, arrincáronlle a pel a esta rapaza. Agora saberémolo. Vai peor. Xa non lle latexe o corazón. Amodiño. Que pasa? Nos está mirando. Que dis? Que nos mordeu, coño. Joder! Corre, dalle! Váisenos escapar, joder! Cuidado! Adiante ese coche, joder! ¡Hostia! Pero este... Cuidado! Cuidado, ¡Pasa de aí, burro! Pero que cona fai? Vainos matar! Cuidado! Vaise, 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 Coño, vaise. dalle, joder! Tranquila, hostia! Queres conducir ti ou que? Entra en San Roque! Entra en San Roque! ¿Dónde vas? Que toca Atención, atención, Víctor 47, informe de posición. Vai cara a ronda, avisa a sala que pechen a ronda, hostia. Ve para a ronda! No, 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 mierda, Montero Ríos, Montero Ríos. Ségueo! ¡Cago na puta! Atención todos os indicativos. Un vehículo a la fuga. Ollo, ollo. Un vehículo a la fuga, Víctor. Ollo, Torres, ollo! Tranquila, Non o tranquila. Cuidado, cuidado con ese coche! ¡Ah! Adianta ese! Adianta ese que se nos vai! Va, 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 va. Saca a pipa e mételle dous tiros, hostia! Estás tolo, joder! Que dis? Pégalle dous tiros, saca a pipa e pégalle dous tiros, hostia! Estás tolo, joder! E que queres que escape ou que? Víctor 46. ¡Ah, mierda, mierda, mierda! Pero que pasa? ¡Pinchamos, hostia! ¡Oh! ¡Ya! Vale. Ok. O asasino esfumouse. Foi sempre por diante. O partido non rematou. Xa estamos no cruceiro. Así que ten que ser por alí.